leikhúsa. Kannski svona ég hafi smá formála hvað þetta sprettur, þannig að má kannski segja sig svona þrjár megin ástæði fyrir því af hverju við settum stað þetta mál þing. Nú, fyrsta lagi er á tækifæri núna til að ræða eins hlutverk opinberra leikhúsa hér þegar við erum já, nú var verið að skipta leikhússtjóra í Borgarleikhúsinu á dögunum og staða þjóðleikhússtjóra verður auglýst laust til umsóknar síðar á árinu sem gefur okkur ágætis tækifæri til þess að svona aðeins að velta fyrir okkur til hvers við erum að þessu og hvert við viljum stefna með þessum opinberu leikhúsum. Önnur ástæði kannski það hefur náttúrulega verið aðeins umræða í vetur til hvers erum við með leikhús, höfum við efni á að reka eins og þjóðleikhús var spurning sem að veltir þetta fyrir vetur sem náttúrulega er alveg ástæði til þess að velta fyrir sér svona það ef að svona spurning kemur upp, hvað er það sem við viljum gera með svona leikhús sem við teljum okkur þurfa að hafa og svo kannski þriðja ástæðan eru svo að það svona stendur yfir ákveð endur skoða á sviðstíðalóna Nei. Það ennþá umræða, endur, og búin að vera. Nei. Nei, það ekki umræðu, Þú liggur niður. Þú ert svolítið að þetta er svolítið sem ég ætla að tala sko. Það kemur þetta tala hendur. Ég bara ekki hann að koma. Það einu og svona, ég bara komið bóðið. Gaman kínók frá 2011. Það ángríks. En þá er staðan þannig að það var lagt fram. Það var lagt fram fyrir það Nefnda og síðan ekki sögur á meir og það var lagt fram til 2010. Það var lagt fram þess að til umsagnar. Já. En kannski aðeins þá, já, sprakt um þessi, sprakt um smá umræða hérna, hvort það væri ekki ráð að setja af stað lítið málþing og við sendum okkur saman, ég og Marta Nordal frá sem er fórsinti leikhús sambandsins og kannski aðeins svona ástæðan fyrir því að þessi fjögur sitja hérna við þetta fallega borg bakar þennan vatnavegg við vildum svona kannski aðeins passa okkur á því að fara ekki að biðja fólk sem að væri í þann veginn eða væri að sækja þessu hérna stöðu borgarleikhússtjóra að koma hingað þá væri þetta svona eins og framboðsfundur eða slíkt og við vildum heldur ekki alveg farið leita til leikhúsana og fá einhvern sem að svona kæmi sem fulltrúi þjóðleikhúsins eða fulltrúi borgarleikhúsins þess að koma hingað að því að við vildum frekar að snerist svona stærri spurningu en bara þá hvað eru leikhúsin að gera þessa stundina og svona út á hvað gengur þeirra stefna í dag þetta fá fólk úr ólíkum áttum á ólíkum aldri með ólíkan bakgrunn til þess að velta fyrir sér spurningunni til hvað segir við með opinber leikhús, hvað viljið við gera með þetta. Þetta er alltaf ekki spurning sem er eða svona umræða sem er bundin bara við öllu hér á landi, það náttúrulega er víða í Evrópu hafa verið að hafa svona opinber leikhús verið að ganga gegnum ákveðna við því hvort ég álega segja krísu en svona ákveðna umræði hlutverk til hvers þau eru opinber leikhús, svona leikhús þjóðleikhús af ýmsu tagi eru fyrirbæri sem eru sprottin upp úr já, upphaflega upplýsingunni frá 18. öld og kannski þróast í gegnum 19. öldina inn í svona þjóðleikhúshreyfingu en við kannski í dag búum við aðrar aðstæður heldur en fólk bjó við þegar að svona setti niður hugmyndi sínar leikhús við búum kannski við aðrar aðstæður heldur en upphafi 20. aldar þegar við búum að setja fram hugmyndir um þjóðleikhús hjá Íslandi Þannig að máli velta fyrir sér hvert er, hefur hlutverk opinbera leikhúsa breyst það er annað í dag en það var síðan tíma. Ég ætlum ekki að hafa þenni formála mikið lengri en við ætlum að leifa að vera með stutta svona framsögu og opna síðan fyrir opinbera umræður. Við ætlum að fara bara í aldursröð, byrja á yngsta fulltrúanum. Eva Rún sem er Eva Rún sem var rættóttir úr farandverkaflokknum
Framan. Framan. Þaukjarsli. Þeir eru þetta að gá út fyrstu plötum með Bumba. Framanbergaflokkur, Chris Bumba. Hvernig fulltrúin sem kemur svona mest utan að hérna í umræðinu um opinber leikhús. Efraún, gjörðu svo vel. Já. Takk. Ég fagna mjög þessari samkomu og gaman að fá að tala hérna. Og þá bara byrja ég að flytja hérna lítið erindi sem hefur ekki flotið neitt nafn. Þetta er ekki þannig texti. Já, og þið bara réttir pendið eitthvað ef þið heyrið illa, þá græjum við eitthvað með mækinn. Ok. Fyrir nokkrum dögum var ég á spjalli við vin minn, lettneska leikstjóran Walters, sem hefur starfað í 2 ár sem leikstjóri við Þjóðleikhúsið í Ríga. Gengi vel, er ánægður þar, hefur fengið að sinna sinni framsæknu leit innan ramma Þjóðleikhússins. Hann segir þó, en ég ætla að hætta. Nú, af hverju, spyr ég. Af því að ég hef fyrirfram ákveðnar hugmyndir hvernig ég eigi að vinna hérna. Vá, hugsaði ég, hugrekki alvaran og hjarta í þessum listamanni. Virðing, ég vildi að fleiri hugsuðu eins og þú. Ég ætla ekki að tala peninga, því hér til nóga peningum á landinu og ég hef ofnæmi fyrir því þegar það talað á öðrum forsendum. Hér flæðir allt í peningum og áhrif og umsvif listarinnar eru auðvitað mun veigameiri og mikilvægari en peningar. Verða aldrei talin í júrum, krónum, sett fram í Excel-skjali. Þú getur ekki rökstutt blóm. Peningar eru bara kerfi sem mennirni bjuggu til. Mér langar aðeins að fara yfir þau atriði sem mér finnst að mætti skoða, setja spurningamerki við, endurhugsa og fara yfir varðandi opinber leikhús. Það fyrsta sem kemur mér til hugar er húsnæðið. Við ættum að skoða rækilega hvort það þurfi að vera stórt opinbert leikhús á höfuðborgarsvæðinu sem er í sviðsmiðaðri byggingu. Hvað þá 2? Ég tel að svo sé ekki. Við vitum þjóðleikhús sem eru ekki bundin við rými. Ég upplifi leikhúsið sem miðil alveg hrikalega bundin í viðjar. Ég myndi í raun tala sviðsvæðingu, svona ákveðin einkavæðing. Statification eins og russification. Miðillinn er í gíslingu. Þessi gríðarlega miðja sem allt hverfist sem er svið, leikarar, handrit, áhorfendur, í sal, í myrkri og allt annað er afgreitt oftast sem tilþrif á jaðrinum, sér liður í áætlununum undir tilraunamennsku. Hvernig var þetta svona? Hvernig viðhelst þetta? Og af hverju? Og þessi gísling kom mér til hugar þegar ég las The Eleusinian Mysteries sem var 10 daga ritual í Forn-Grikklandi þar sem fólk kom og gekk í gegnum eigin dauða, undirheimaferð og endurfæðingu. Sýningin var mikilvægur partur af lífi fólks, sett upp á hverju ári, fólk mætti aftur og aftur og staða þeirra sem þáttakanda innan verksins breyttist eftir því hversu ofta kom. Þetta magnaða leikhús gerði það verkum að fólk losnaði undan óttanum við dauðan. Mín sterkustu viðbrögð við leikhúsi voru þegar ég fór út eftir 10 klukkustunda sýningu Sine Sörensen þar sem ég var lagðin á geðspítala og ég fór ein út og gat ekkert gert nema hlaupið stræti borgarinnar lengi og ég verð aldrei söm. Auðvitað hef ég séð margt gott á sviði og myndi ekki tala fyrir því að það væri lægri eða verri leið. En það er bara ekki helgari leiðin, réttari leiðin eða sannari leiðin og ég kalla eftir afmiðjun sviðsins. Sviðið ein leið í flórunni. Það sem ég finnst magna við leikhús, leiklist, þennan miðil og ástæða fyrir því af hverju ég valdi að vinna með hann er það ótrúlega magnaða tækifæri að hafa aðgang að fólki, þessi nærvera, aðgangur að tíma þess, gjörðum og hugsunum. Leikhús eru aðstæður, þú getur stillt upp hvaða aðstæðum sem er.
Þjóðleikhúsið gæti til dæmis opnað hæli í gamla heimavistarskólanum á Eiðum fyrir vankaða þjóð sem föst í ofbeldissambandi, þjóð sem föst í kjallaranum í Bláskjá. Leikhúsið ætti líka að vera í beinum samskiptum við aðra miðla og fólk sem vinnur utan veggja þess, fólk úr öðrum fögum, fræðingum sem og fólki með aðra víðtækareinslu. Vinna með fólki sem tengist efni verkefnisins. Ég upplifi ákveðið sambandsleysi sem getur verið hreint og beint afglapalegt eins og við kvissur bentum hér á forðum á uppsetningu, við uppsetningu á nei ráðherra og ég segi það bara aftur hér að mér finnst til dæmis að þetta að hafa kynjafræðing í teiminu sem ákveður að setja upp farsa. Þetta snýst ekki bara samtal við samfélagið að miðillinn einangri sig ekki, heldur líka samfélagslega ábyrgð. Opinber leikhús sem skrifstofa út í bæ, sem var eins konar framleiðsluaðili með starfsfólk sem hefur víðtæka þekkingu, fyndist mér mun meira spennandi og gjöfulla fyrirkomulag heldur en þessar sviðsbyggingar með fastraðanum listamönnum. Skrifstofan gæti haldið úti einu rými í fjármálaráðuneytinu, verið með raðhús í Fellahverfinu, sal á Hallveigarstöðum, miðstöð kvennasamtaka, hjólhýsi á Laugavatni, eitt verkefni í hverju kvótalausu þorpi. Þessi rými gæti rokkað á milli ára. Það gæti verið engin rými, þau eru alfarið bundin verkefnum hverju sinni. Og þetta þyrfti ekki að þýða að innviði stofnunarinnar færi með húsinu. Ég væri mjög til í til dæmis að vera að vinna núna með tæknumönnum og sviðstjórum Borgarleikhússins og fá notið þeirra þekkingu út í auðn og hrauni Reykjanessins, þar sem við Quizbúmbang erum að setja upp næstu sýningu okkar. Það fleira sem ég finnst að mætti breytast í leikhúsheiminum, sem opinberu leikhúsin getu rutt brautina fyrir, það til dæmis að minnka produktvægi leiklistarinnar. Að vinna dýpra inn í samfélögin og opna vinnuferlið. Hvernig væri til dæmis að hafa tvisvar, þrisvar, eins konar sýningu eða samtal